والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله، certainement tou eloz pou Allah. نحمده ونستعينه ونستغفره. Nou fer so eloz, nou sers ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له, selwi ki Allah Taala finn gid li, napa ena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له, selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Mo temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه النسائي وغيره: إن أصدق الحديث كتاب الله. Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam, dan hadith otantik, li fer nou kone, li dir, parol ki pli vre, se liv d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها, pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة, linovasion se bid'a. وكل بدعة ضلالة, bid'a se legarman. وكل ضلالة في النار, legarman li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Chers frères et sœurs, ler nou get lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se enn dimoun, se enn kelkin, se enn profet ki finn fini garanti paradi. Depi li ti lor so later, lor later dan dounia, li finn fini garanti paradi avek Allah Taala. Mem sa, ler nou get so bann aksion, li ti ankor dan ibadat Allah subhanahu wa taala. Li pa finn les enn moman traverse ki li pa pe fer Allah subhanahu wa taala plezir. Ler nou get lavi so bann konpagnon, so bann sahabi, seki ti kotway li ansam avek li, zot ti parey. Ti ena laplipar ladan ki li ti fini fer zot kone zot finn garanti paradi, me sa pa vedir ki bann leres sahaba pou dan lanfer, non. Sa hadith kot li mansionn sa 10 la, sa bann la ti prezan devan li, alor li ti mansionn sa 10 non la. Sa bann sahabi la parey, zot finn fini garanti paradi, me mem sa, zot pa finn les okenn moman ale, zot pa finn les okenn letan perdi pou zot rod satisfaksion Allah subhanahu wa taala, pou fer Allah taala plezir. Kifer? Ki rezon zot pa'nn les enn moman ale? Kouma Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam limem li fer kone, li dir, "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Eski mwa, mwa kom enn dimoun, kom enn serviter, mo pa bizin montre mwa, mo pa bizin montre mo rekonesans anver Allah Taala? Mem ki mo'nn fini garanti paradi, Allah Taala finn donn mwa sa kado la. Eski mo pa bizin montre mo rekonesans anver Allah subhanahu wa taala? Mo pa bizin remersi li pou sa kado ki li finn donn mwa la? Anmemtan, ki li pe fer, kan li pe fer so bann ibadat, se li pe rapros li avek Allah subhanahu wa taala. Li pe rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mem bann sahaba osi, zot ti kontan rapros zot avek Allah Ta'ala, zot ti pe fer boukou bann aksion sirplis ki fer zot koste avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ena boukou benefis kan nou koste avek Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou rapros nou avek li, ena boukou benefis pou nou ladan. Ki bann benefis ena pou nou? Premie benefis se ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan nou plis. Allah Ta'ala li deza kontan dimoun. Me kan nou fer bann aksion ki rapros nou avek li, li kontan nou plis. Sa se premie kado, premie benefis ki nou kapav gagne kan nou rapros nou avek Allah Ta'ala. Deziem kiksoz ki nou gagne, se nou gagn bann meyer rezilta dan bann aksion. Kan mo pli pre avek enn dimoun, savedir mo pli pre avek enn dimoun, mo gagn bann kiksoz plis avek sa dimoun la. Parey kouma mo koste mwa plis avek Allah Ta'ala, Allah Ta'ala fer mo bann travay ki mo pe fer la gagn enn meyer rezilta ki momem mo pa ti pou atann. Trwaziem benefis, se mo konfians. Mo konfians lor Allah Ta'ala li ogmante. Mem seki mo pe dimande toutswit la, mo pa pe gagn li, me mo kone mo pe rapros mwa avek Allah Ta'ala, mo ena enn konfians ki Allah Ta'ala pou donn mwa seki mo pe rode la. Lot benefis, se satisfaksion. Satisfaksion. Bann zefor ki mo pe fer, pou sa zefor ki mo pe fer pou mo koste mwa avek Allah Ta'ala, ena satisfaksion ki pe atann mwa, Allah Ta'ala pa pou kit mwa koumsa mem. Aster pou mo gagn sa bann benefis la, normal bizin kelke soz de mo par mwa. Mwa, mo bizin fer bann kiksoz pou mo gagn sa benefis la. Parey kouma dan travay, mo pe bizin promosion. Mo pa kapav let rant dan biro, mo asize gramatin tanto, mo lor mo WhatsApp, mo pe let tcheke, non. Mo pou travay kifer, parski bourzwa la pe get mwa la, mo bizin promosion mwa. Ler li pou get mo fason travay, kantite ki mo pe travay, la wi, sa donn li enn promosion, upgrade li. Parey, de nou par osi, Allah subhanahu wa ta'ala pe atann bann kiksoz. Ki bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala i atann? Se lintansion ferm. To anvi rapros twa avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa koumsa mem to let dir enn parol, non. To bizin enn lintansion ferm lor la, wi, mo pou fer tou bann aksion ki pou koste mwa avek Allah Ta'ala. Lot kiksoz, se lapasians. Lapasians, pou mo koste avek Allah Ta'ala, pa zordi, demin, non. Ena bann aksion ki mo fer, bann zefor ki mo bizin fer pou koste mwa, me bizin ena pasians. Kan mo rant dan enn travay, mo pa pou koumanse, mo lapey inn ariv 30 000 enn sel kout. Mo koumanse tigit tigit, 10 000, 15 000, 17 000, li monte, li ale mem, ziska li finn ariv 30 000. Parey, pou mo koste avek Allah subhanahu wa ta'ala, mo bizin ena lapasians. Trwaziem kiksoz, se seki nou apel liniformite. Nou bizin ena enn konsistans dan nou bann travay. Pa kapav azordi mo fer enn aksion pou mo koste avek Allah Ta'ala, demin mo aret fer li, apre demin mo aret fer li, lot semenn apre ki mo pou refer sa aksion la, non, ser frer e ser. Sa aksion ki mo pe fer la, li bizin regilie. E lot aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atann avek nou, se evit pa fer nanye. Mo anvi koste avek Allah Ta'ala, mo pa kapav zis mo asize, mo met lintansion, mo pou koste avek Allah Ta'ala, non. Ena bann aksion ki mo bizin fer ki pou rapros mwa avek li, alor fer sa bann aksion la, pa asiz nanye a fer. Aster, avan tou sa kiksoz la, mo bizin evalie momem avan. Ki mo pozision mwa devan Allah Ta'ala la, a se moman la la, kot mo ete? Dan lizie Allah Ta'ala, kot mo ete? Kouma Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li fer nou kone, li dir, "من أراد أن يعلم ما له عند الله فلينظر ما لله عنده." Selwi ki anvi kone ki ena pou li kot Allah subhanahu wa ta'ala, gete kot li, ki li finn garde pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki ena pou Allah Ta'ala kot li, lerla li pou fini kone ki ena pou li kot Allah Ta'ala. Kouma enn koze kreol ki dir, ou anvi kone komie kas ou'nn kontribie, get komie resi ena dan ou tiroir. Kantite resi ki ena dan ou tiroir la, samem kantite kas ou'nn kontribie. Be mem sa, Allah Ta'ala, li kontan dimoun boukou. Mem si inn arive ou'nn ouver ou tiroir, ou pa trouv resi ditou, Allah Ta'ala, li kontan dimoun. Napa dezespere, Allah subhanahu wa ta'ala, limem, li fer kone dan hadith, atraver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan enn serviter li pans mwa, kan enn serviter li pans mwa, setadir Allah Ta'ala pe dir sa, kan li pans mwa, mo pre avek li, mo koste avek li. Kan li pans mwa dan so leker, mo pans li dan mo leker. Kan li pans mwa dan enn lasanble, mo pans li dan enn pli gran lasanble ki sa lao. E kan li koste avek mwa par enn pa, mo koste ar li double. E si li vinn ver mwa marse, mwa mo vinn ver li galoupe. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir. To anvi rapros twa, me mem sa, ler to gete, to pa toultan ena bann aksion, napa dezespere. Koste avek Allah Ta'ala, to tigit zefor ki to pou fer pou to koste la, Allah Ta'ala vinn plis ki sa avek twa. Inshallah, nou pou get enn bann aksion ki li pou rapros nou avek Allah Ta'ala, fer nou koste pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Premie aksion, se dua. Dua, nou demann Allah Ta'ala kiksoz. Dan lemond ki nou pe viv aktiel, nou trouve ki kan bann dimoun zot koumans travay, zot koumans gagn bann kiksoz, zot koumans bliye Allah Ta'ala. Kan koumans travay, mo pe gagn rant, mo pe gagn mo kas pe rantre, mo koumans bliye Allah Ta'ala. Mo bliye se parski Allah subhanahu wa ta'ala inn anvi donn mwa sa ki mo pe gagn sa bann kiksoz la. Si li anvi la, toutswit li ramas tou avek nou. Donk, dua se enn kiksoz ki rapros dimoun avek Allah Ta'ala. Mem li pe travay, mem li pe fer so zefor, li pe gagn kas, me li kone se Allah Ta'ala ki pe donn li sa. Li remersi Allah subhanahu wa ta'ala. "لئن شكرتم لأزيدنكم." Allah Ta'ala dir, si zot remersi mwa, zot fer dua, zot remersi mwa, mo donn zot ankor plis ki sa. "فإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Zot fer dua, zot dimann mwa kiksoz, "إني قريب", mo pre avek zot. Get ki kiksoz ki rapros nou avek Allah Ta'ala la. Sa dua la, li rapros nou avek Allah Ta'ala. Deziem kiksoz, se konn Allah Ta'ala so bann nom. Konn Allah Ta'ala so bann sifat, so bann kalite ki ena. Parey, nou pran lexanp, kouma nou rapros nou avek enn dimoun? Nou dir nou kontan enn dimoun. Kontan enn dimoun, nou anvi rapros nou pre avek li. Ki nou fer? Nou sey konn tou kiksoz ki li kontan. Nou fer kiksoz ki li kontan. Nou evit kiksoz ki li pa kontan. Kifer? Parski mo anvi koste avek li. Normal, si li pa kontan enn kiksoz, mo pe fer sa travay la, li pa pou kontan mwa. E si li kontan enn kiksoz, mwa mo dir li, mo vinn ar li, mwa mo pa kontan travay, mo pa kontan sa kiksoz la. Li pou ena enn ti distans ant mwa ek li. Me si mo anvi rapros mwa avek li, mo konn bann kiksoz ki li kontan, mo fer bann kiksoz ki li kontan e mo evit bann kiksoz ki li napa kontan. Parey, mo anvi rapros mwa avek Allah Ta'ala, mo bizin konn Allah Ta'ala, so bann nom, so bann sifat, so bann kalite ki ena. Ki bann kiksoz li kontan, ki bann kiksoz ki li pa kontan. Mo sir ena boukou bann dimoun parmi nou, si mo dimann zot enn lot nom apar Allah pou Allah Ta'ala, pa kone. Enn lot nom pou Allah Ta'ala, be Allah. Allah, mo'nn aprann Allah, mwa. Swa 99 bann lane mo'nn viv, mo'nn aprann Allah, mwa, ki mo bizin konn plis ki sa? Non, ser frer e ser. Allah Ta'ala, mo bizin konn so bann kalite. Kan mo demann li, mo met sa bann nom la dan mo dua ki mo pe fer. Lerla mo dua ena enn lefe. Pa let mo vini, Allah, mo'nn fer boukou pese, pardonn mwa. Non, servi so bann nom ki ena. Dan travay, mo bizin konze la, nou dir mo bizin konze. Mo al ek bourzwa la ki mo bizin demann konze koumsa mem? Non. Mo kone ou ena enn bon leker, be ou kontan ed dimoun. Be enn ti problem mo finn gagne, be mo bizin zour konze. Ou lobzektif vini dernie la, mo bizin zour konze. Me avan la ki nou fer? Makann, kouma nou dir, nou pas diber. Nou pas diber, lerla nou pas nou lobzektif ki nou ena, se enn zour konze. Parey, kan mo demann Allah subhanahu wa ta'ala kiksoz, servi so bann nom ki ena, sa dua la ena pli boukou lefe. Trwaziem kiksoz, se kit move frekantasion. Li normal. Si mo anvi rapros mwa avek enn kiksoz ki bon, mo pa kapav ankor kol mwa ek enn kiksoz ki pa bon. Mo anvi koste avek Allah Ta'ala, mo pa kapav res an konpagni avek bann move dimoun. Kouma Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dan hadith li fer kone, li dir, "إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير." Lexanp de enn bon konpagnon ek enn move konpagnon, se kouma enn marsan parfin. Enn marsan ki pe vann parfin avek enn fer forzron, seki kas feray, kwi feray, bwi feray, bann ki li fer feray. Fer tou bann zafer ar dife. Sa lexanp enn bon kamarad ek enn move kamarad. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة. Sa kamarad, bon kamarad la, si so lexanp parey kouma enn marsan parfin la, sa marsan parfin la, swa li pou donn mwa enn tigit, si li pe vann attar, li pou met enn tigit avek mwa, swa mo'nn aste enn boutey attar ar li, mo'nn aste enn tigit parfin ar li, swa mem mo pa'nn fer sa, kan mo'nn rant dan so magazin, mo'nn sorti, pou ena parfin ar mwa. Pou ena enn tigit parfin ar mwa. Sa se enn bon konpagni. Me enn move konpagni, kouma li ete, ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. Sa move konpagnon la, li parey kouma sa fer forzeron la. Swa mo linz li brile avek sa bann dife ki li pe travay la, mo gagn bann tas brile lor mo linz, swa ler mo'nn sorti kot li, gagn enn loder avek mwa. Gagn enn loder avek mwa, loder feray brile. Sa lexanp ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn mete pou enn bon konpagni ek enn move kamarad. Lot hadith, Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li fer nou konn lexanp de enn dimoun ki finn touy 99 dimoun. Enn dimoun finn touy 99 dimoun. Pa enn dimoun pe dir ou la. 99 li finn touy. Me ki finn ariv sa dimoun la, li finn gagn enn kiksoz finn tous so leker, li'nn anvi sanze. Li'nn anvi sanze. Ki li fer? Li al zwenn enn monk. Al zwenn sa monk la, monk la dir li, 99 krim? La hawla wala. Pena pardon pou twa, twa pa pou kapav. Pena pardon pou mwa. Li tir so sab, li sot monk la sou li. Fer kont la vinn ron, 100 krim. Li kontign so semin. Li kontigne, li al zwenn avek enn dimoun ki ena konesans. Li dir dimoun la, be, eski ena pardon pou mwa, mo finn fer 100 krim? Sa dimoun la dir li, pena nanye ant twa avek pardon Allah Ta'ala. Pena nanye ant twa avek pardon Allah Ta'ala. Zis to demann pardon, Allah Ta'ala aksepte to tawba. Me selman, to bizin fer enn travay. To bizin kit sa landrwa ki to pe viv la. Sa landrwa ki to pe viv la, to kit li, to al res dan enn pli bon landrwa kot li antoure avek bann bon dimoun. Li antoure avek bann bon dimoun. Sa dimoun la, li finn met li lor semin pou li kit so landrwa, li al dan sa lot landrwa. Lor semin, finn ariv ler pou tir so rouh. Finn ariv ler pou tir so rouh, finn ariv ler pou li mor. Kan inn ariv ler pou li mor, enn anz rahma desann, enn anz azab desann. Toulede koumans lager la. Enn la dir, non, sa dimoun la, li finn fer tawba, li ena lintansion pou sanze, li pe al sanze. Lot la la dir, non, li pa'nn fer okenn bon aksion dan so lavi li. Sa de anz la koumans diskite. A se moman la, enn trwaziem anz desann an form adami, an form dimoun. Li vini, li koz avek sa de la, li dir sa de la, be, bizin mezir distans ki ena ant so lavil ki li ti ete avek lavil ki li pe ale. Savedir, move lavil ki li ti ete, ek lavil ki li pe ale, li kot li ete omilie la, mezir sa distans ki ena la. Si li pli pre avek lavil ki li finn sorti, move pran li ale. Si li pli pre avek seki bon, rahma pran li ale. E li mezir sa soz la, ena de trwa riwayat ki dir, se li ti pli pre avek seki bon la par enn groser enn lame, li ti pli koste avek lavil ki bon. Me ena riwayat ki dir ki Allah Ta'ala finn koste li, finn ser later, finn fer li koste plis avek lavil ki bon la. Ki nou konpran dan sa hadith la, ser frer e ser, se kan nou ena enn zefor, nou ena enn lintansion pou sanze, se nou bizin, si nou pe viv dan enn plas kot pa bon, nou oblize kit sa plas la, nou ale. Nou kit sa plas la, nou al ret enn lot plas kot ena bann bon konpagnon, bann bon dimoun ki pou montre nou kisoz. Non pli mo dir mo ne lamem, mwa, mo lonbri pa anter lamem, mwa mo res lamem, non, selman mo anvi sanze, non. Si ou pe res dan sa lantouraz pa bon la, pena sime ou sanze, ser frer. Si ou anvi sanze, ou bizin kit sa move lantouraz la, al dan enn bon, kot ena bann bon dimoun. Lot kiksoz, se swiv Leprofet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Aster nou bizin konpran se kwa swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Eski swiv Leprofet se le 12 Rabiul Awwal, mo koumans tir mo map, mo gete kot ena pli bon bann dari? Eski swiv Leprofet ki ve dir mo koumans alim mo bann lanp de nwi kan nou rant dan Rabiul Awwal? Non, ser frer e ser. Swiv leprofet, se swiv li dan so bann aksion, swiv li dan so bann ibadat, swiv li dan so karakter, swiv li dan so bann manier, swiv li dan fason azir avek dimoun, swiv li dan so bann ibadat ki li ti pe fer pou koste avek Allah Taala. Swiv li, ekout li, let a let. Li vinn dir nou fer enn kiksoz, nou fer kiksoz la. Li dir nou pa fer enn kiksoz, nou napa fer sa kiksoz la. Kifer li dir nou pa fer li? Parski li kone li pa bon. Nou, nou latet dir nou fer li parski nou pe trouv li bon? Non, ser frer e ser. Si li dir nou pa fer li, nou pa fer li. Kiksoz ki li dir nou fer, nou fer. Li dir twa pa swiv Zwif, to napa swiv Zwif. Pa kan mo zanfan inn rant dan kwafer, la linn sorti, lamwatie latet sime difey, lamwatie latet, be, flyover Belvidere so latet. A dir paran la, ki to'nn fer ek so seve? Be ki pa bon ladan? La hawla wa la quwwata illa. Zoli repons ki ou gagn avek enn paran ki pa bon dan so seve. Me si paran la mem pa pe trouve ki pa bon dan so seve, be ki li pou montre zanfan la? Si paran la mem ler namaz avek so sort ti lamans, li pe kas po lor balkon, li pou kapav dir so zanfan namaz la? Li ava kit lakaz, li ava vinn dokter dan kwin sime, konn met pikir. Non, ser frer e ser. Sa ki nou trouve, se konesans de din, konesans islamik, li inportan. San sa bann konesans la, nou pa pou kapav trouv bann piez de Shaitan. E Shaitan, li la pou piez ou mem li. Tan ki ou pa gagn konesans la, li la pou piez ou, parski li bizin ou ansam avek li pou rant dan sa lanfer la. Li pa pou al li tousel, li normal. Li bizin bann konpagnon avek li, alor li pou ris tou bann dimoun ki li kapav pou li amenn dan lanfer. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Quran, li dir, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم." Dir zot, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si vreman zot kontan Allah, swiv mwa. Setadir swiv leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يحببكم الله, Allah Taala pou kontan zot. Kan nou swiv leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala kontan nou. ويغفر لكم ذنوبكم, e li pardonn zot zot bann pese. Lot aksion ki kapav rapros nou avek Allah Taala, se res konekte avek Quran. Res konekte avek Quran pa vedir mo zis lir Quran, mo zis memoriz Quran. Non. Mo lir Quran, mo memoriz Quran, me osi mo konpran ki ena dan sa Quran la e mo travay lor sa kiksoz ki Allah Taala pe fer mwa kone la. Ena enn bann lord, enn bann fason de viv ki Allah Taala finn mete dan Quran ki mo sipoze konn li e mo viv lor la. Sa se res konekte avek Quran. Napa zis lir kouma peroke, parski sa si se Shaitan so plan. Enn fwa to pe lir, non, ki traka to gagne. Parski li kone si ou koumans konpran seki ena dan sa Quran la, fini, linn tase li. Me nou, kom enn mizilman, nou sipoze lir sa Quran la, konpran sa Quran la e met li dan lapratik. Me si zis vandredi nou pou ouver Quran la pou lir Soura Kahf, oubien dan enn mayat nou pou pran sipara pou nou asize nou lir, be, pena diferans ant parol Allah Taala avek mwa, si enn star, samdi mo lir star la. Si mo anvi vremem konpran ki Allah Taala finn dir, mo bizin res avek sa Quran. Konpran sa Quran la, met dan lapratik, lerla mo ariv ki apel nivo de ihsan. Kone ena trwa kalite dimoun, nou ena enn muslim, enn mu'min avek enn muhsin. Enn muslim, se selwi ki finn aksepte Lislam, li finn rant dan Lislam. Enn mu'min, se selwi ki finn krwar dan Allah Taala konpletman ek tou bann kiksoz ki li bizin krwar ankor. E muhsin, se enn lot nivo pli elve ankor. Se kwa ihsan? Kouma Jibril alayhi salam, ler li ti vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ansegn li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, se kwa ihsan? أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. To ador Allah Taala koumsi dire to pe trouv li devan twa. To ador li koumsi dire to pe trouv li devan twa. E si to napa pe trouv li, kone ki li, li pe trouv twa. Mo dan travay, mo pe asize, mo bourzwa devan mwa la. Mo lor lapos sipoze travay la, mo bourzwa devan mwa. Ki mo pou fer? Mo pou kas enn poz? Non, mo pou travay. Me kan linn ale, ki mo pou fer? Mo tien mo portab, mo check mo Facebook, mo koumans scroll. Me si mo kone, mem linn ale, ena enn kamera pe vey mwa, mo pou fer travay la? Mo pa pou fer li. Kifer? Parski mo kone li ankor pe vey mwa. Parey, mem mo pa pe trouv Allah Taala devan mwa, me mo kone Allah Taala pe trouv mwa li. Se sa ki apel ihsan. Kan nou fer nou ibadat, se sa ki apel ihsan. Donk, res konekte avek Koran, se lir Koran, konpran Koran e met li dan lapratik, kantite ki nou kapav mete. Kantite ki nou, li depann lor enn dimoun. Si enn dimoun li vie, li inpe dan laz, ena bann lord ki Allah Taala finn done ki li pa pou kapav mete an lapratik. Me bann kiksoz ki li kapav pran ladan, pran li o maximum, li met li dan so lavi, sa pou raport li boukou kot Allah Subhanahu wa Taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Lot aksion ki rapros nou avek Allah Taala, enn dernie aksion ki avek nou, se bann nawafil, bann ibadat sirplis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem li ti pe fer bann ibadat sirplis ziska ti pe leve, ti pe fer namaz ziska so lipie ti pe anfle. Sa se le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ena bann roza ki li ti pe garde sirplis. Nou anvi rapros nou avek Allah Taala, gard bann roza nafil. Ena bann dimoun dir ou kouma 30 zour roza Ramadan fini, fini li. Shawwal la mem li pa garde, ki nafil ou pe koz avek li? Fer bann salat nafil. Normal, ou bizin fer ou bann obligatwar avan, ou sink faraz avan. Si sa sink faraz la mem ou pa pe fer, be nawafil, mo pans pa ou pou al fer. Si zis enn fwa par semenn, mo krwar ou pou ale azan ki bon, ou tann zis Jouma, zis Jouma ki ou pe vinn fer, be mo pans pa ki ou pou fer nawafil. Allah Taala dir fer bann, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir bann salat tatawwur. Se bann salat ki koste twa avek Allah Taala, bann salat nafil. Bann sahaba, ridwanullahi alayhim, ki zot ti pe fer? Kouma Allah Taala dan Koran li fer kone, "تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا." Sa bann sahaba la, kan ou ti pe get zot, toultan ou ti pe trouv zot dan roukou oubien dan sijda. Toultan ou trouv zot dan roukou oubien dan sijda. Ki fer? "يبتغون فضلا من الله ورضوانا." Zot pe rod faver Allah Taala e zot pe rod Allah Taala so satisfaksion. Kan nou pou ariv lor sa nivo la, ser frer e ser, kan nou pou ariv nivo sa bann ashab la, "سيماهم في وجوههم من أثر السجود." Sa bann dimoun la, sa bann sahabi la, bann selwi ki ti pe, zot letan net ti dan roukou ek dan sijda, zot pou gagn enn tras lor zot figir. Ki fer gagn sa tras la? Par sijda ki zot ti pe fer. Li bon ki nou konpran aster, inn dir ou enn tras lame, pa inn dir ou enn tras moket. Parski ena boukou dimoun ki mal konpran, pe panse tas moket, kan enn gro tas nwar la, Allah Taala pou get li par sa tas la. Non, ser frer e ser. Se enn lot tras ki pou ena lor ou figir Yawmul Qiyama, kouma explike par bann tafsir. Sa tas ki ou pe gagn lor ou figir la, pa tas lame, sa enn tas moket sa. Ki fer mo pe dir sa, parski mo'nn trouv dimoun, mwa mo'nn temwagn li, kan dimoun vinn fer sijda, zot roul, roul latet la lor sijda la. Zot roul li, zis pou gagn sa tras la, parski Allah Taala pou get li par sa tras la. Non. Fos konsepsion. Si koumsa, be sa bann dimoun ki pe asiz lor sez la, zame zot pou gagn tras lor so fron. Allah Taala pa pou get zot. Non, ser frer e ser, se enn lot lalimier ki Allah Taala pou met lor figir sa bann dimoun la. Alor, nou bizin pran kont. Pran kont. Fer bann aksion ki rapros nou avek Allah Taala. Fer bann aksion ki pou fer Allah Taala kontan. Parski pena ler, ninport ki ler, la malakal mawt vini, vinn tap ou laport, pena pare, atann mo met tigit lapoud, ti pa ki, non. Inn ariv ler pou ale, ou bizin ale. Pa koz bann lor sez la ki pou al avan, non, hein. Mwa, mo kapav al avan. Ou kapav al avan. Zot pena laz pou al avan, ser frer e ser. Enn zour, letan fer letour dan kabaristan, nou gete 2 an, 5 an, 7 an, 8 an, 22 an. Lerla ou ariv ziska 60 an. Ninport ki ler, Allah Taala, li dir ramas, tir rouh sa dimoun la, pena letan ankor pou viv, ser frer. "ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها." Allah Taala napa retard enn nafs, napa retard enn dimoun kan so ler finn arive. Alor, nou bizin gete ki nou finn prepare kan nou pe prezant devan Allah Subhanahu wa Taala. "ولتنظر نفس ما قدمت لغد." Gete enn nafs li, ki li finn prepare pou demin. Pa demin samdi, non. Demin, kan li pe rant kot Allah Taala, ki li finn prepare pou montre Allah Taala. Si mo'nn resi rant kot Allah Taala avek mo panie plin, alhamdulillah. Si mo'nn resi rant kot Allah Taala avek enn de dizef finn felfele dan panie la, pa fer nanye, mo zefor konte. Me si mo finn rant kot Allah Taala, mo panie vid, ser frer e ser, la ou ka dan dife. La, prepar ou pou al reponn devan Allah Taala. Anvway benediksion e lape lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، يرحمكم الله، يرفعكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.